أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. بێژم حەمد و سەنای قەلب و جانم ددن بۆی خالقê kevn û mekan wî bi însan dayî zanin ba kerem xwendin û hem hikmet û ilm û qelem ئەوەل و هەم ئاخرê Rabbê ezîm hem elîm û hem û hem rehîm مالک افلاق و اسمن بحر و بر رازق جمله هین روح دبر ای خدای به شریک و به مکان تو نبه ایمان نهلی تو زمان دونکه متا هبون کو ام بجین یک دمه یا رب جدین خوی مبین ما بکی یا رب جی اهل پر وفا طابع رقا محمد مصطفى شش وریاتا آخرته طاهرن امنی و جنان و جنته امج عشقا جان و دل با خوش کلام هر ببیجن الصلاة والسلام. ای محمد سروری هر أسفیا خاتم هر مرسلین و انبیا مثل باران بهار رحمتی قلب باری سرت رب عزتی هرچی اسامی ملون کو هیا او د اصلی عکسی و حکمتیا روش شب هم بحر بر نهر و نبات تب عشقات سلقان من در حیات لهد لكو ما شحبات فقير أو تقردا بملال مال أسير لو بزارين البرد رقايته أمدكنه في فضل وجايته. باب أحمد عبد الله نوجوان لايقنا بمحمد فربشان رندو لوهاتي كلك بو بحساب وهنا دابي آريو كار خراب الله وسوعي بلول دوراوي نبو لو كنورا أحمد طب ربو برشرين بو برد لبابي وأو سد مدابود برجاني ولو. الله صلاة و سلام مساجا کش خدا جمرا آنیه امیر اطاعت بکن جبو ام هرن حضورا رب خو لوی در خدا عز وجل یعنی مکافات ابدی حیات ابدی کل جنت دای بدمه. ایجا گلی براکا آیاتا که ما خوان خدا عز وجل امر پیغمبر خود کرد به قلی عملو یا محمد انسان بیجا عمل بکن عمل قنج خوزی ای خراب جی بکن فسیر الله عملکم خدا عملی و دبینه اوی ببینه و پیغمبر خدا جی و رسول و رسول خدا او جی عملی و دبینه والمؤمنون مؤمن جی دزانن ایرو السر ارضی که ام دسته خود بدن سر وجدان خود کی عملی که بگیجه خدا ام ویجی ناست کن و کی که بگیجه شیطان بگیجه جهنمه والله اینم دسته خود بدن سر وجدان خود ام بی چی ناز بکن روزا قیامت پشتک نفخ سوره لیکد انسان رابون چون حضور خدا او خدا عز وجل جوارا اخبار که یا عبد من اشتا دفتر عملت. Îqra kitabeke kefa bi nefsike yewme aleyke hesîba. Xweda melayketê Xweda yoxse jî însanan dibêjin aşta deftera emelê te. Însan çi emelî kiribe roja qiyametê tê nivisandin, tê qeydkirin. Yes'edu ileyhil kelimut teyyibu wel amelus salihu yerfe'uh. Xweda Ezze ve Celle dibê çi kelîmekî qenc Ji devê însan derê bilind dibe diçe hizûra Xweda deftera emelê meriv de tê nivîsandin. Û çiqas emelkî qenc jî heye meleyketê Xweda dibin hizûra Xweda di deftera emelê meriv ya qenc de dinivîsînin û ê ku xerab e jî di deftera reş de emelê meriv de dinivîsînin. Û roja qiyametê Xweda emirê me dike dibê, Îqra kitabeke kefa bi nefsike yewme aleyke hesîba. Qaşta deftera emelê xwe tu bixweyîne. Îcab nake ji xwe Xwedê Teala xwendinê ji her kesê re dide zanîn. Emelê kitaba xwe bixweyîne te çi kiriye tu bi xwe dizanî. Me tişkî li ser te zêde nenivisandiye û me îftirakî li te nekiriye. Vê wexta însan deftera emelê xwe dê le wextê gunaha dibê ma li hazel kitabî. La yughadiru saghireten ve la kebireten illa ehsaha. Ev çi defterkî ecêb e, ne emelkî biçûk ne yê mezin ti tiştekî terk nekiriye îlla nivîsandiye. Gelî biraka binê Xweda Ezze ve Celle ji me re pêxembera şandiye rusulen mubeşirîne ve munzirîne li ella yekune linnasî alallahi huccetun ba'de rusul. Xweda Ezze ve Celle pêxembera şandiye çiqas ummetkî Ku Xwedê Teala însan çêkiriye tu ummet bê pêxember nehiştiye. Em ummeta axirê zeman ummeta Hezretî Muhammed afdelê enbiya, serwerê kaînatê. Xweda Ezze ve Celle bi xêra vî pêxemberî pir qenciyê mezin me kiriye. Roja qiyametê em herin hizûra Xweda, Xweda Ezze ve Celle dibê men cae bi hesenetin felehu eşru emsaliha. Yekî ku yek xêrkî bike en hindik Xwedê Teala roja qiyametê Deha didê heta heftey heta heftsedî heta bênîhet bi xêra vî pêxemberê ku em ji ummeta wî ne, Xwedê Teala vê fedîlet û vê qenciyê li me kiriye ku em bûne ji ummeta Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ummetê berê, pêxemberê berê xêr kî bike jê re xêr kî tê nivîsandin. Gunayê kî jî bike guna kî tê nivîsandin. Ema bi xêr û û qenciya pêxemberê Îslamê Hezretî Muhammed em yekî bikin çiqa bê dilê xwe bikin çiqa bi sistayî bikin yek bi deha ye. Heta heftsedî heta zêdetir ev jî bereketa Hezretî Muhammed e. Îca gelî biraka binêre em ji ummeta Hezretî Muhammed in Xweda vê qenciyê li me kiriye û pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê El ulemau weresetul enbiya. Dibê alim warisê pêxemberan e. Alim warisê pêxemberan e. Ehlê îlm ger em tefekur bikin, em düşünce bikin, pêxemberê me heyata pêxemberê me li ku nigê xwe danîbe, li ku rakiribe, ti tiştekî ku natibe qeydkirin, siyer û tarîxê re natibe nivisandin, heyata pêxember hêj ti tiştekî bêqeyd nemaye. Pêxemberê me çi kir? Pêxemberê me bi qewmê xwe re, bi eşîreta xwe re, bi apê xwe re 13 sal Mekkê cîhad kir, micadele kir, herb kir. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam tevî etbaê wî sê sal Di şehba Ebû Talib de birçî man. Ehlê Mekkê, heta eqrebayê wî, heta apî wî Ebû Leheb embargo dan ser pêxemberê me. Ji birçîna wê çaxê dinya ne ewa bû. Alişvêriş bi wan re nekir, heta qîza ji wan nayî nedan wan. Wisa bû eshabiya giya dixor. Pirê giya dixor zikê wan hêsîn bû. Binêre wî haweyî jî pêxemberê me terka vê dawê nekir. Mişrikê Mekkê, mezinê Mekkê hatin ba pêxember. Ji Ebû Talib re gotin, Yanî birayê biraziyê te me berî hev daye bav û kur, bira û bira bûne neyarê hev. Here jê re bêje heyra ku zengîniyê dixwaze em ê malê xwe bidin bira be en zengînê me. Ku riyasetê dixwaze em bê wî ti meselekî hel nakin bira ew di meselê de be. Ku qîzê xweşik dixwaze wesaîre tişta teklîf kirin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam got binê ev dawa îlahî ye. Win rojê bike destê min ê rastê hîvê jî bikin destê min ê çepê ez vê dawê terk nakim ev ya dawa Xweda ye. Gelî biraka ji ber wî heway îro alim pêxemberê me dibe warisê pêxemberan e. Erê pêxemberê me gote alim warisê pêxemberan e. Ema di hedîskî de na pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê ji ji Adem heta qiyametê fîtnekî ji fîtna Deccal meztir bi serê ummeta min de nayê. Eshabî pir ditirsin. Ku ditirsin, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê win ji çi ditirsin? Dibê înnî lemîn xeyrî deccalî exwefu aleykum. Ji xeynî deccal tiştî dinê heye pir zêdetir ez ji we ditirsim. Eshabî diha tirsen got men zake ya Resûlallah. Îja ew çi ye ya Resûlallah ew ku ji deccal bêtir hê tu ji me tirsî? Got el eîmmetul mudillûn. Wan alimê ku ew ummeta me bin dalaletê. Yanî alim. Ku em ê îlm bixwînin bera bi wî îlmî emel bikin. Gere îxlas hebe, gere teqwa hebe, gere gîştina Xweda û pêxember hebe. Gere wê dawa pêxember ku lêviya me hiştiye pêxemberê me dibê Belliğû ennî welew ayete minel Quranî. Wî ji min teblîğ bikin welew yek ayetkî ji Quranê be, wî ji min teblîğ bikin. Her alim wextê ku bara warisê pêxember be, gere em tefekur bikin, düşünmîş bin. Pêxemberê me çi dawayê kiriye, micadeleyê bi kê ra kiriye? Bi qewmê xwe ra kiriye, ji bo qewmî got hûn şîrkê de ne, got înnî lekum nezîrun beyne yedey ezabîn elîm. Ez we tirsînim ji ezabkî şedîd. Ewilî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam çû ser çiyayê Sefayê bi tûnî eşret û qebîlê Mekkê gazî wan kir. Got hetaniya we ji min ti derewkî diye? Got na wele me nediye tu Muhammed el Emîn î. We ji min zulmkî diye? Got me nediye. Tiştekî ku ne li hîsabê însaniyetê be qenciyê be we ji min dîtiye? Teva got wele me nedîtiye. Ê got ez ana ji we re bêjim piştî vî çiyayê de we duşmin hate wê bigire ser min bawer bikin. Got min bawer bikin me ti car derew ji te nedîtiye. Ê got wele Xweda min pêxemberî şiyandiye. Ez pêxemberê Xweda me, ez we ji tirsînim ji cehennemkî. Cehennemkî ku ezabê wê pir nêz e hema win bimirin ku win li van pût û senema re, van taxût û zalima bin, win li cehennemê de bin. Divê teva serê xwe gor ki tabî van pût û senema ji xwe re îlah qebûl kirine wê ça zû bi zû terk bikin. Kesê cewab neda Ebû Leheb. Apê pêxember bû tevî ji ku apî bû. Wî ewlî cesaret kir got, Tebben leke elî haza de'ewtena. Got xesaret te re ji bo vî hawî ya Muhammed te gazî me kir. Binê îlk ê ku dawa pêxember red kir yekî eqrebayî bû. Xwedê Teala di eleya apê pêxember de sûretkî nazil kir sûret Tebbet yeda ebî lehbin we tebbe ma agna anhu maluhu ma keseb seyasla naren zate leheb. Di heqê apê pêxember de Xweda Ezze ve Celle got, Ebû Leheb xesaret kir. Destê wî xesaret kir we seyesra naren zate lehebin ew ê Ebû Leheb îlerde bike wî agirê wê cehennemê xwey pêl û xwey leheb e. Binê ev ya di eleya apê pêxember de ye. Ana îro ku em ne di reya pêxembera de bin hinkî radibin dibin em ji zurriyeta pêxemberan e. Ma Kenan ji kurê Hezretî Kurê Hezretî Nûh bû, binê Ken'an ji bo xatirê di rêya Hezretî Nûh de neçû. Pê îman nanî, wextêk tofan rabû, Xwedê Teala Hezretî Nûh got, Ya Rabbî înne binî min ehlî, got kurê min ji ehlê min e. Xweda got, Înnehu leyse min ehlike înnehu amelun geyru salihîn. Ew ne ji ehlê te ye, emelkî ne salih e. Di tofanê de ew jî çû. Mir ana roja qiyametê ji tu neseb la fela ensabe beynehum yewmeizin wela yetesaelun. Xweda Ezze ve Celle dibe roja qiyametê nisbet û eqrebatî tişkî namîne.